Luaku lelu tshipanda tshietu tshia kueyemena. Bana ba Mukalenga Nzambi, moyo wenu. utusamushale tupamwa. Mbombo ni mbombo ya bantu nyoyo. Twakupetana kabidi lelu bua tuetu kutendela muaku wetu wa Tshiluba. Nzambi tatu. Tudifilayi ne meji etu onso, mitshima midifila kudi Nzambi bua tuetu kutendelela popamue. Chikondo chocha paka ya mosa kumukona Dulukunzulukani wewe wakamweka Chikondo echi utuleja mpala wa masia Zambi tatu Zambi wanye, zambi wanyi weyo Muni ngubikila muni munakala ngubikila zambi wanyo Milombo yani zambi kana ikusamina kwa kumoyano Uyu mugabo uri mukwata bya munda zambi wanje Uri musambi w'abakeyi musambi w'abacuka zambi Mwanganyi wanje kungaya pikale kingulio wa zambi wamwemwe Bana ba Nzambi, moyo wenu. Jani ndikapumbu mutamba mwambi wa mishonyi bu mudi tshilela twakamana kufunga bakali tutendele dituku dia lumingu. Ngasa ni ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu bonso bwenu mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Nunku mamanyisha katuena ne mamanyisha mene a bungi menemene nansha butu nabumba kuvulisha namu ne tshikondo tshionso hano inutangila nenumona ku biamu bienu akudi munu muimane ne munu mupueke numunu udi muimane binuikala nuakatutshiala tshienu muaba ne bitamba kuikala bimpe bua bena biamu bamone bua ne bantu mbasua kutendelela mu muakulu wabu. A malu atakadi nawu tudi bamanye tudi ne bana betu ba bungi bakushiyangana netu tutushiya nzubu yabu munda mua tshianza tshia Nzambi bua Nzambi ikala musambi wabu mulelela. Nunku netuimbe musambu wa bonso, pashishe netulombe Nzambi bua nyuma atulombole mu kubala ne mu kumvua kua diyi dia Nzambi. Mutudi ne bua kuenza nanku bu mudi tshilele tshietu. Mu musambu tudi ne bua kuimba ngutudi tuimba matuku onso mene dituku dia disanka nomba 45. Eyo, tudi tusakidila tshisumbu tshia korale munene mu kuimba kuabo kudi kutukuatshisha. Tuetu bamane kuimba nunku, netulombe Nzambi bua nyuma atulombole mu kubala ne mu kumvua kua Diyi dia Nzambi bua diyi dipete muaba munda mua mitshima yetu. Nunku tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, Tatu wa Mukelenge wetu Yesu Kilisto ne Tatu wetu kabidi, tudi binyike mitu yetu kumpala kuebe diba edi, bualu bua wakuamba ne, Nyuma Musambi neikale kunudi bua kunulombola mu malu onso. Tudi dijinga ne nyuma eu mu kubala kua mukanda wa Nzambi. Nyuma eu akangule mitshima ya bantu bebe badi mua kumvua diyi, ne nyuma atujunguluile mene kabidi diyi edi. Mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda Lumu luimpe luakafundabo kudi Mako, shapita wende wa dikumi ne muibidi, mvese wa dikumi ne muisatu too ne kudi dikumi ne muanda mutekete. Netubale mu dina dia Kilisto. Yesu udi ubambila bualu bua milambu. Bakatuma Bafalesa bakuabo ne bena Helode kudiye bua kumukuata ku meyi. Pakaluabo, bakamuambila ne, Muyishi, tudi bamanye ne, wewe kuena ushima muntu, kuena utshina muntu, bualu bua kuena ne bualu ne muntu, wewe udi uyisha bantu njila wa Nzambi bulelela. Mbimpe kupa Kaisa mulambu anyi? Netumupe mulambu anyi katumupi? Kadi yeye wakamanya lubombo luabo, wakabambila ne, Nudi nuntetshila munda tshinyi? Luayi ne ndenalio kunoko mutangile. Bakalua nandi. Yeye wakabakonka ne, Tshindidimbi etshi ne meyi aa adi mafundapu mbia nganyi? Bakamuambila ne, Mbia Kaisa. Yesu wakabambila ne, Nupe Kaisa bintu bia Kaisa, nupe Nzambi bintu bia Nzambi. Pakumvuabu diyi edi, bakatamba kumukema. Nupe Kaisa bia Kaisa, nupe Nzambi bia Nzambi. Edi ndiyi dia Nzambi. Amen. Bu mutuakuamba ne nituikale mbindie tubala tutungunuka ne kuyisha musangu umue, tuakumvua nupe Nzambi bia Nzambi, nupe Kaisa bia Kaisa. Bana ba Nzambi, nakusua bua ku kuibanyangana nenu diyi edi pa kumona anu mene malu adi apita kuetu ku Congo. Tuakumona matuku adi mashala kunyima apa mukalenge wa ditunga wakuakula bualu bua budi babikila mu Mfalansa ne civisme fiscal. Nunku malu adi mfumu muakula kena malu a patupu nansha, malu adi mu mukanda mene wa Nzambi budi babikila bua ne civisme fiscale, mutudi mua kuamba mu tshiluba ne ngikadilu wa bumuntu mu malu a bitadi. anyi mu malu a milambu. Ngikadilu wa bumuntu mu malu a bitadi anyi mu malu a milambu, civisme fiscal. Bana ba Nzambi, mu matunga atudi tuikalangana tuetu kunoku mudi babikila tudi mu diaspora mu matunga a Mputu anyi miaba mikuabo, kakuena muaba udi pa buloba muaba udi bantu kabayi balambula milambu yabo kudi mbulamatadi nansha, bualu bua Nzambi mumanye wakanyisha bualu ebu bua ne bantu budibu nabu mbua kufuta milambu yabu kudi Kaisa. Kikayi tudi tumona matunga a kunoku bu mudi milambu yabu yenza mudimu, badi balongolola njila, badi bafuta bena mudimu milambu. Milambu ayi mu tshintu tshionso tshitu tusumba nansha tshintu tshia kudia mudi amu tshitadi. Uya kusumba diamba mudi tshitadi. Uyaye bua nansha mashinyi adi wendesha mu njila kudi tshitadi tshitu tufuta. Bintu abi bionso abi biuma bidiku bua kudiundisha ditunga, mua kulongolola ditunga anyi bua kulongolola malu a bantu mushindu udi bantu bamba ne sociale. Sociale kena udiluila pikala bantu kabena ba bafile milambu yabu anyi bafuta bitadi biabu kudi mbulamatadi nansha. Kadi bualu mbua se, bitadi abi bine padibu babifuta bidi bifika bienza mudimu wabi anyi? Anyi kudi bantu badi bangata bela mu bibombi biabu bilua bu biuma biabu bia kusanka nabi, kusankisha mafu abu ne kuenza malu adi mitshima yabu misue. Tuanji kuya mu tshiena-bualu mene, Nupe Nzambi bia Nzambi, nupe Kaisa bia Kaisa. Bana ba Nzambi, kuakadi dikokangana dikole pankatshi pa Bafalesa ne bantu ba Pelode bakadi bakokangana ku dikonka dia bualu bua milambu, biakadi bimpe mene bua ne bena Yuda bakadi ne bua kufuta milambu yabu anyi? Anyi bena Yuda bakadi ne bua kufuta milambu kudi bantu badi kabayi batumikila Nzambi anyi? Dikokangana diakadi pankatshi pa Falese ne bena Pelode bakupunga diyi diabu dimue, badi bamba ne, nunku bua bualu ebu tuakuteta mukalenge eu udi wamba ne udi muyishi munene udi udiamba ne muana wa Nzambi, tuakuteta mushindu wa kumukuata, katuena bamone to. Nunku mpindieu tuyayi kidiba menemene ditudi mua kumukuata ku meyi andi. Tuyayi tumuele dikonko bua tumona ni wamba bua se katuena mua kufuta milambu kudi bantu badi kabayi batumikila Nzambi. Nunku bikalayi wakuamba nunku, budi nabu mbua kumufunda kudi bakalenge bakadi ne bukokeshi tshikondo atshi bena Lomo. Nunku bua tuetu tumukuate ku meyi. Bafalese ne bena Pelode bakakuata njila bakaya kudi mukalenge bu mudibu bamba ne bu mudibu bamba ne bakatuma Bafalese bakuabu ne bena Pelode kudiye bua kumukuata ku meyi bua kumukuata ku meyi bakaya bakamuteta munda bua kumona ils envoyèrent auprès de Jésus quelques-uns des pharisiens et des hérodiens afin de le surprendre par par ses propres paroles De vifs débats entouraient la question des impôts aux Romains. Était-il acceptable pour un juif de payer l'impôt à quelqu'un qui ne servait pas Dieu? Biakadi bimpe mene bua muntu kulambulayi milambu kudi aba badi kabayi batumikila Nzambi anyi? Bana ba Nzambi, dikokangana diakadi dinene, bakuya mpindieu kudi Yesu bua kumuteta munda munda. Nunku badi bafika kudi Yesu, Mukalenge, tudi bamanye ne wewe udi muyishi munene, udi biebe utuambila tshinyi? Bidi bimpe bua tuetu kulambula milambu kudi Kaisa anyi? Katulambudi. Yesu udi ubambila bua ne, Nganyi udi ne mpalata? Bualu wakamanya meji abu, wakabambila bua nuntetele munda bua tshinyi? Nganyi udi ne mpalata muaba eu? Bakalua ne mpalata, bakamba ne, mpala udi pa mpalata ngua nganyi? Ngua Nzambi anyi ngua Kaisa? Bakamba ne, ngua Kaisa. Yesu wakabakudimuna ne, nupa Kaisa bia Kaisa, nupa Nzambi bia Nzambi. Tudi tumona diyi edi misangu ya bungi nansha mu bantu mpindieu. Diyi edi dikadi kabamonyi muambi wa Nzambi kakudi bualu bua tshididi no eh, bia Nzambi bia Nzambi bia Kaisa bia Kaisa. Yesu Kristo kakamba bua ne bantu kabena mua kukula bualu bua tshididi nansha. Bualu buakadi muabe mbua ne kufuta bitadi. Certains tels les pharisiens refusaient de les faire. D'autres tels les Hérodiens n'hésitaient pas à collaborer avec l'Empire romain. Les deux courants se liguent pour tendre un piège à Jésus. Bakayembonje bua kuteta Yesu Kristo munda. Yesu mumanye meji abu, bakula bua kunteta, kadi Kristo wakabakudimuna ne, Nupe Nzambi bia Nzambi, bia Kaisa bia Kaisa. Ke bualu kayi diyi dia lelu didi mu tshikoso mene, tuamba anu bua se, bualu kayi diyi edi lualu kutudi. Diyi edi dilua kutudi bua tumvuije tusonsole bena Kongo Matu, matunga onso adi panshi pa buloba apa, matunga onso adi adiunda, mbualu bua bantu badi bafila milambu yabu. Milambu ayi bitadi abi bidi bienza mudimu wabi, badi balongolola njila, bitadi bidiku bua kufuta bena mudimu bua kuenza malu mimpe adi alongolola ditunga. Kadi bikondo biakashala kunyima, tuakamona bitadi abi nansha ku ndeke bidi bafuta, bitadi abi nansha bia bidi bafuta mu njila kabiyi ne mudimu udibu bienza. Bantu bangata bitadi, biuma bia mbulamatadi bidi bantu bikale bafuta bitadi bela mu bibombi biabu. Kadi mukanda wa Nzambi udi wamba ne, bantu bu nunku mbimpe babalumbuluishe, babakuate, babela mu maloko. Bu bikala bantu badi bangata biuma bidi bantu bafuta bitadi, bangata babiela biba bela mu mbombi biabu, budibu nabu mbua kukuatshibua kuedibua mu maloko. Nunku tuakula nunku bua kusonsola bana betu ne bualu bua kujula mukalenge wa ditunga budi butamba buimpe mbua bonso buetu petu kale tufuta bitadi. Ndi mona bantu badi badila ne social social kayena kumpala badi bamba bua ne walala ne nzala kuladi ne muanda bikengela bua ne luseke lukuabu kakuena mvita bia, bia social au nalo munyi bikala njila kayena milongolola tufutayi bitadi bietu Nunku tumona mpindieu muakula ne bintu bidi babikila bia social mbintu bionso ebi njila milongolola bikala badi bafuta bitadi. Nunku diba ditunga didi ditungunuka didi dilubuluka. Nunku bantu nebamone mushindu wa kupuyila bikala bantu badi bafuta bitadi. Bikala bantu kabena bafuta bitadi biabu, budi mbulamatadi nabu mbua kubalumbuluisha. Nunku bikala bantu badi biba bitadi bidi bantu bafuta, budi mbulamatadi nabu mbua kubalumbuluisha ne kubela mu maloko. Kakuena dipanga ku bualu bu nanku, bualu bua mukanda wa Nzambi udi muanyisha kabidi. Nunku edi ndiyi dituakadi nadi mu tshikoso bua tuetu kusonsola ne ku kusakidila meyi pa diyi dia kulua nadi mukalenge wa ditunga bua malu a bitadi butudi nabu mbua kufuta bitadi. Nunku tudi tumona ba bungi ne bamne to bia Nzambi mbia Nzambi padi nza, Yesu Kristo wamba bualu bua Nzambi mbia Nzambi mbia Nzambi malu a nyuma Malu a nyuma ke bidi bitangila Nzambi. Kadi bu mutudi pa buloba, tudi tufuta bitadi, bualu mu njila itudi tuenda, njila yetu, bidi bikengela tulongolola malu onso patutshidi anu panu pa buloba. Bia Nzambi mbia nyuma patutuye bua kumutendelela. Nunku katuena mua kubuejakaja malu bua kuamba ne, bia Nzambi anyi patuamona bualu bubi budi bantu benza katuyi mua kubambila bua ne to balala kutuamba ne bia Nzambi mbia Nzambi, bia Kaisa mbia Kaisa. Nupe Nzambi bia Nzambi, nufute Kaisa bia Kaisa. Diyi edi ditukuatshishe, ditusankishe. Matuku onso a muoyo wetu, mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tuasakidila bua ne wewe udi utuyisha mu tshikondo etshi bua kupa Nzambi bia Nzambi, kupa Kaisa bia Kaisa, bualu bintu ebi mbidi bikale bilongolola musoko, bintu ebi mbidi bikale bilongolola njila, bafuta ne bena mudimu. Nunku Tatu wetu usonsola mitshima ya bena Kongo nananga badi bikala balama bintu ebi bua bamanye ne bintu mbia ditunga, kabiena bintu biabu bua bobu kuiba ne kuela mu bibombi biabu nansha. Nunku Nzambi wetu usonsola mitshima ya bantu bonso. Nunku tutulombela kabidi mukalenge wetu wa ditunga, Nzambi wetu wikale nende ne badi wenza nabu mudimu. Tulombele ditunga dietu dia Kongo dionso dijima munda mua tshianza tshiebe. Ne tulombele bena Kongo bonso badi batangila ku matengu a mala bonso anayi ne bena Kilisto bonso ne bambi ba Nzambi miaba yonso idi bikalangana Nzambi wetu ubalame bualu bua mbana bebe. Tuasakidila Tatu, ikala Nzambi wetu patuakulomba, kuikadi kule, wikala pabuipi netu. Itabuje kulomba kuetu. Katataka diye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, mua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Bua Yesu Kilisto ikale bukole kunudi, Mukelenge wetu, kuikale butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Nzambi wetu anulame, anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena pananku di dia wewe Yehowa dibue dianyi Yehowa ngabu wanyi Nzambi Oh Nzambi Nzambi Muchima kukankinasha udine mukusambi ne mukulami mwimpe palwa malu makole o Nzambi Nzambi kuikule to o Nzambi Nzambi kundekedi.